Lahelo don marli, neli ahin pen, ning aklong pen neli nangtum kadokave aphanta chorolo. Mo arnisi kachesong avaikang thekthu longji, kachesong apinpo nangbarthuji pu neli ning kaiketa do. Lasi neli arjapthip, neli arjapthip lapen neli non pini anta neli badu asong along ta ave. Neli lun kelun abang lapu dovet thakvet si neli do. Khei aphan pulote, Hemprek aphan pulote neli kaiketa arjapthipji. Pini sitame khei aphan pulotangte, Hemprek aphan pulotangte neli nangarjapdunthipji. Sitame council aphan, council kachithi chor aphan pulote neli nangarjapdunde. Lasi Hemprek aphan pulote neli kaiketa nangarjapdunji, lamchak neli nangchipilo, kaiketa neli nanglitum alongsi dopo. Choro parlo. Kurvangthu kadokave aphanta. Dedrai komangthun kaduri lai det aphan, nangne jongsi chesongse te ma chesongjilang. Si kangthur pini radet kachesong, nihang nirep ahavar la, ipi Karbi adak. Dedrai komangthun kaduri lai det aphan. La Bharat adet pini chimbon madaphan, la-an Karbi boleng kaningri ko-an ok chumpran. Pini nangmanon ahokpet anok bekangtang, khei longri pajokji pura semedeng nonang. Kachine kaholokhei ahotur aphan chesong ra pavirnang. Dedrai komangthun kaduri lai det aphan. Station alongsi do yo. Lasi kevang ahut bai ketong ma video ta nangbonai ne dalon non lasi kedampo pusi bonai pinlo. Meeting nangkedun. Ameeting arjun thekthedet ta, Lunsepo Sarthe Rongpi kelun an abangke arjun longlo. Lasi non abang hem dampo pulo yo kadokave ta daksi do-etlo. Adhok toman inghong bomlang non lasi kedampo. Ingting thup pikan lo yo. Lake mo pen meeting along mek nang amek idun lok yo. Ekdom yo. Amek amek chetonglut, chetonglut. पर सामने जब तुम आते हो, पर सामने जब तुम आते हो, कुछ भी कहने से डरता है, ओ मेरे साजन, ओ मेरे साजन, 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 मेरे साजन। Non bai bus pen nangsunelo. Non dak amo Bokolia si bike bikangkok, non si bike pensi hem an bai chedamthupo pulo apor dolo ingting olo. Kedam teng sampikpo. Non la bike pensi hem chedam.